O, pam yn aros I fi? Nysgu. Ar y pwynt yma, roedd Jed yn sylweddoli bod e wedi pwpo'i pants. Right, hello pawb, what is happening? Shwt mae pethau croeso nôl I PopT. Nawr, fel allwch weld, mae'r fideo heddi yn bach yn wahanol. Achos fyddwch chi'n gofyn, Jed, pam ti'n sefyll mewn cae? Wel, mae yna reswm am hynny. Fi yn maes car park Castell Ffon Mon. Achos mae nhw'n rhoi ar dros Calan Gaeaf sgemis. A ie, fi'n cymryd ran. Helpa fi! Felly, fi wedi dod â un o'r ffrindiau gorau unwaith eto I dod â fi ar y sgemis yma. Sa'n gwybod faint fydd yn joio fe, honna ni. Rhowch croeso i'r sianel Jacob! Jacob! Ei, fi'n really licio Jack yna. Ti'n licio jump fi? Yeah. Ei, hang on de. Oh, yes! Hyd a chedrith. Dim problem. Ei, edrych yn snazzy na. Wow! Right, stop I fe now, Right, stop. please, fi ddim yn gallu copo. Fi'n mynd yn dizzy. Right, so fel nes I ddweud, mae Jacob da fi yn mynd ar sgemis. Jacob, sut ti'n teimlo am hwnna? Yn really ofnus, yeah. Fi'n teimlo really ofnus. Ond yn barod. Yeah, fi'n barod, yeah. Wel, come on in! Jacob, mae yna rhywun scary tu ôl ni. Quick, come on, quick. So fel allwch weld, mwyn I chi gael gweld popeth mynd mlaen, mae 'da fi camera fan hyn yn gwynebu right yn gwyneb fi. Wel, mae dy fi camera. O, a mae Jacob da un, so fydd popeth yn cael ei dal. Ni'n mynd I ffilmio popeth. Yeah. Just dy fi. Hyd yn oed fi'n pwpo fy pants. Wel, dim byd. Right, so ni wedi cyrraedd dechrau'r trail, y sgemis. Ti'n teimlo Jake? Ah, sorry. Mae'n rhaid I fe, fi'n bach yn nervous I mynd mewn. Fi'n actually really nervous. Ti'n teimlo nervous? Fi'n bach bod ti yma. A ti? Ond cyn ni mewn, mae rhaid ni gwisgo mwgwd. Masks. Masks mlaen. Ond mewn â ni. Right. Jacob! Hello. Thank you for attending the resurrection of Sir John. Oh, no. Oh. Sulla bocca del diavolo, mia culpa! You must go out into the garden and find Sir John. Let's go. Go! Okay. Wel, na ni. A dyna ni, de. Goffa. Amser gata! Jyst mewn fan hyn, Jake. Jyst mynd edrych mewn y tent. Yeah. Oh, I knew that was... Hey! Oh! Hey! Let's get away from the idea. Alright, go on. More John here. That's right! Alright, boys. O, mae'n grach fyna, te. Symud. Nicky. O, pam yn aros I fi? Nysgu. Ar y pwynt yma, roedd Jed yn sylweddoli
bod e wedi pwp o'i pants. Okay, diolch yn fawr. Dwi'n cael lay down bach. Jack! Okay. O'n i symud ymlaen efo Jack? Ie. Dinosaur. Help me! Oh no! Jack, beth sy'n mynd, boi? Jacob. Ie. Mae'n swnio'n gret. Okay. Oh, Jed! Okay, Hindi bach o Irish Jig ba na? Right, so ni newydd gorffen wneud y maze yn y dydd. Gai just check o mae pants fi'r un lliw. O, acha fi. O, fi'n Just- gallu arogli fe fi. Nawr, gath fi a Jacob o'r syniad. Be am i ni aros tan mae'n tywyllu. A wneud e eto. Be ti'n feddwl? Yn y nos. Felly ddim yn syniad gorau fi wedi gael. Ond gawn ni weld, ife? Ti a hanner awr fach fydd yn tywyllu a wedyn... Proper tawl. Nawn ni ddal lan gyda chi wedyn. Jacob, ti'n poeni am beth fforest? Wel, ie, mae'r goedwig yn mynd i bod... O, si! Sdim na! Hei, mae hyn yn mynd i bod yn hwyl, boys. Lot o hwyl. Off ni! Just nodyn cloi, ni newydd cerdded nôl mewn, a mae fe 100 gwaith fwy scary. A ni just i A ni just i cerdded mewn. Ni just i... Dyna'r entrance. So... O, wy'n mynd nawr, then. Oedd hwnna... Right, Jake. Hon oedd y lle oedd nath i dechrau mynd bach fwy scary. So, offa ni. So, di nawr agor. Pwy sydd yma? Ar ôl ti, come on. Come on. O, Jed! Okay. Okay. Ah! Please! Jake, ti'n stuck! Oh, fi'n stuck. No! Okay. Be? Jacob! Done it. How much to go on the wall, says? Are we allowed to go on it? Bari fynd! Dyma pam nes i dod i'r sgemis. Whoa!
Jacob, fi'n mynd yn bach yn dizzy. Wow. Okay. Okay. Whoop, my daisies. Na ni. Right, so guys, dyna ni wedi gorffen yn y sgemes yn Castell Ffonmon. Fi di joio mas draw, Jacob, ti di joio? Fi di joio mas draw. Oedd e'n wych, mae rhaid fi ddweud. Oedd e lot fwy scary mynd rown yr ailwaith yn y nos. Hyd yn oed o'n i'n gwybod beth oedd yn mynd i digwydd, ond nathon nhw'n neud pethau'n wahanol. Oedd, dyna'r peth oedd yn dda, ond nhw wedi newid ffordd nhw'n jumpo mas arnoch chi a newid y whole story fyd, so chwarae teg, thumbs up i fi a thumbs up i Jake. Ond gobeithio na chi'n joio'r fideo, ni di joio, cofiwch chi tanysgrifio i PopT. Hoffi'r fideo yma. A gwasgu'r gloch notification i sicrhau bod ti ddim yn methu dim byd. Na i weld chi yn y fideo nesaf, ond tan ni, tro! Bye bye!